Чурапчылугугар Харбах Трухтах Джелертен Кюхэрю федеральная программа нан Бланнах Улебарар. Туту улус кенгерер булбакка улахан хелектерге мейлэтылдар. Коптоган хелегер саңа же туту татумиктенне. Салгы Инакенти Макаров кепсир. Хоптаган хелегер бүкіндерге өйрілақ түген болла. Ол күрді Харбах Трухтах Джелертен Кюхэрю федеральная программа нан Саха Строй Групп хачықтамын тәппетіне стәқтірілті өсірбе бір квартиралақ таз же тутутын түміктәді. Бұд же тутутуар 12 миллион үпкірілі өт. Онтан нәхелек миллион түйсігі қардар өл бүлі әбіт. Бүгін бұ үс Харбах Трухтах Джелертен Кюхэннер бұ үлбе бір квартиралақ аңа толару қачылылақ жеға көхен кейділер. Харбах бір же бұ 12 квартиралақ ата. Бүкескілләк программа чәрчетінен бұйыл ұлыс кейінін тағанан үс нәхелекке маңның жерлер тұтылған ілаға келділер. Оқырдық, ажылу нәхелегер аз квартиралақ, сала нәхелегер 12 квартиралақ, ұнда бір, амилыған хөбі бір квартиралақ, дірің нәхелегер де үлін үлаға келді. Тұн, саға республикатын правительствудың тұр орбұт сұрақтарығар, бейі сүріпчілуғын өдетінен объекттер үксе олбаққа өпсе барды үлаға келділер. Сұрақтан кәспәкке өдіңін сүріпчілуғыр бүгін күнге бұл программаны сұрауғар, әп жақтық талырдуыттен өтшеттіқ өп бүгін. Ұлыс нәйлек салыталара бұл программа кірсен олықтақ жан олықтары топсарын тұғығар, салғы кенілдені ғытар бұланнақтыр. Инакенти Макаров, Саха телевидение тәчіріпчі.